Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Wa qad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Ma min nafasin yatanaffasuhul insan illa wa qad khata khatwatan bihi ilal akhirah." Sadaqallahul aliyyul azim. Wa sadaqa rasulun nabiyyul habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Alhamdulillah, alhamdulillah, wa syukru lillah. Sè ka'imma kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâna ngantos è lagghu ponèka dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè tettep Islam bân iman, èparèngè jembhâr atèna, èparèngè bârâs bhâdhânna, tor èparèngè sempat atabâ èsempat-sempattaghi bâktona kaangghuy areng-sareng tapangghi apolong bâdâ è ka'dinto majlis, èngghi ponèka majlis adzikir dâ' ngarsanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, majlis areng-sareng maos sholawat jhughân salam dâ' ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, majlis akèrèm du'a, adu'um du'a dâ' para ghuru-ghuru, dâ' para pinèseppo, jhughân dâ' para kalowarga, jhughân dâ' para tarètan sadhâjâna, jhughân dâ' sadhâjâna para jamaah. Langkong-langkong adu'um du'a, akèrèm du'a dâ' ajunanèpon orèng seppo ghulâ jhughân panjhennengngan sadhâjâna sè la ampon èpondhut dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhughân sè ghi' èparèngè odi' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhughân ngalerressè mènangka majlis pangaosan sè la ampon ètetteppaghi, sè la ampon èlampaè, sè la ampon èistiqomaè dhinèng panjhennengnganèpon Sayyidina Syekh Hadratu Syaikhina Al-Walid Muhammad Utsman Al-Ishaqi radhiyallahu anhu wa ardhah wa anna bih fid darain. Panyo'on kaulâ dâ' ngarsanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabâb berkatèpon sadhâjâna para priyagung, langkong-langkong berkatèpon Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi ajma'in, berkatèpon Sultanil Auliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wa Sayyidina Syekh Muhammad Utsman Al-Ishaqi radhiyallahu anhuma, bân tantonèpon berkah ala niyatikum wa ikhlasikum wa sidqikum wa azimi rajaikum wa uluwi himmatikum. Moghâ-moghâ ponapa sè la ampon kaulâ panjhennengngan ghellâ' atorraghi dâ' ngarsanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ponapa polè sè mangkèn bhâkal èkatarèma dhinèng kaulâ jhughân panjhennengngan sadhâjâna mangkèn è dhâlem senapan-senapan dhâbu, dhâbuna Allah, dhâbuna Rasulullah, dhâbuna para auliya illah, wal ulama billah, wal masyayikh fillah, wa ibadillahis shalihin. Moghâ-moghâ èpèrengngaghi dhinèng Allah. Moghâ-moghâ èpèrsanè dhinèng Allah. Moghâ-moghâ ètarèma sareng Allah. Dhâddhiyâghi manfaat dâ' atè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâna. Bhâkal èbukka' atè kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâna kèngèng taufik hidayah dâri ngarsanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kèngèng ridho dâri ngarsanèpon Allah, bân abhâkta husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah, ma'a naili syafa'atil uzma min Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kadhi la ampon serrèng kaulâ atorraghi dâ' panjhennengngan sadhâjâna. Èngghi ponèka ngèngèngè è dhâlem kabâdâ'ânna kaulâ sareng panjhennengngan ponèka èdhâddhiyâghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ponèka sobung polè. Sè partama, sopajâ ibâdâ dâ' ngarsanèpon Allah. Dzikir ibâdâna sopajâ dhâddhi kabulâna Allah. Bâkto loppa lo' enga' dâ' ngarsanèpon Allah, jhughân kaulâ sareng panjhennengngan ghi' pagghun terro dhâddhi kabulâna Allah. Bâkto senneng ponapa polè bâkto sossa, jhughân ghi' pagghun terro dhâddhi kabulâna Allah. Nèka. Mèrasanè ponèka dhâbu lo' tanto èlmo, dzikir, ibâdâ, parjuwangan kaulâ sareng panjhennengngan ghellâ'. Ponapa polè senneng kaulâ, sossa kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa matoju' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dhâddhi kabulâna Allah ponèka ghi' lo' tanto. Nèka. Mon la kaulâ sareng panjhennengngan bisa malèngghi dhâddhi ibâdâ mangabulâ bân dhâddhi kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tantona sè nomer duwâ' sè èso'on sareng Allah èngghi ponèka sopajâ ponapa? Sopajâ atè kaulâ sareng panjhennengngan ponèka èparèngè paddhâng, èparèngè jembhâr. Mon la paddhâng jembhâr, tantona ponapa? Èparèngè ngartè dâ' sapa abâ'na dhibi', bân èparèngè ngartè pasèra saongghuna Allah ponèka. Èngghi ponèka sè èbâstanè ponapa? Èkatojjhu sopajâ ollè ma'rifat dâri Allah. Nèka. Lah, kabâdâ'ân kaulâ sareng panjhennengngan ponèka kadhi sè ghellâ' ampon kaulâ atorraghi. Dâri dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sè ghi' emma artossèpon dhâbu ponèka, èngghi ponèka, manossa jiyâ è dhâlem odi'na jiyâ marghâ bâdâ nyabâna. È dhâlem satèyap nyabâ sè èpanyabâ ghellâ' jâ saongghuna, è dhâlem hakèkotta jâ adâ' polè, coma maropa'aghi suatu langkah, suatu jhâlân, suatu mangkat. Sè kadhi'emma langkah jhâlân mangka' ghellâ' sobung polè sè è akhèrèpon èngghi ponèka abâli bâdâ è akhèrat, bâdâ è ngarsanèpon Ghustè Allah. Nèka. Kaulâ sareng panjhennengngan ponèka secara normal, sabbhân sajjhâm ponèka anyabâ 180 kalè. Mon èebbhingngaghi ngantos 24 jhâm saarè samalem, èngghi nèka bâdâ 4320 kalè ollèna anyabâ. Bâkto sampèyan sè anyabâ sè kadhi ponèka ghellâ', sè ètanya'aghi sareng Allah ponèka kalabân partanya'an du kalè. Bâkto narè' nyabâna bân bâkto makalowar nyabâna, apa sè kalako? Mon èbitong ghântong sèttong, kaangghuy magenna matoju' abâ' bân atè ponèka cè' berrâ'na, cè' rèpotta. Tapè kala' koncina sopajâ nyombher dhibi' lagghi' ponèka. Nya'-bânnya'an kaulâ sareng panjhennengngan ponèka lo' mangkat ka Allah nèka anapa? Marghâ dhâng-kadhâng cè' pèlekka pèkkèrra, cè' jembhârrâ èlmona. Tapè kabbhi ghellâ' ponèka coma èpondhut mènangka suatu pembahasan, coma mènangka suatu pengetahuan. Akhèrra è dhâlem atèna ponèka lo' bisa mangkat. Lo' ghilo' è dhâlem atèna ponèka ampon la mator adhâbu, "Cè' berrâ'na, yâ." Lah, nèka la. Cè' rèpotta, yâ. Ghi. Akhèrra pas ètotop atèna kalabân adhâbu napa, "Lo' mungkin rèya èlakonè bi' engko'. Rè ta' kon-lakona orèng lambâ', ta' kon-lakona para nabbhi, para wali, para bhuju', para ru-ghuru. Mon bâ'-abâ'ân lo' mungkin. Na'udzubillah." Pas ètotop sè kadhi sapanèka. Ghi. Tegghu' koncina. Napa koncina ponèka? Ghi. Coma lèbât sèttong bhâi, Dâ' remma ollèna matoju' abâ'na sabâgâi kabulâna Allah, sopajâ èsto ngèstowaghi ka Allah. Jhâ' abahas cem-macem. Mangkana kadhâbuna Allah dâ' panjhennengnganèpon Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kalabân aropa dhâbu, "Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun." Demi Pangèranna sèdhâ Muhammad, kabbhi bhâkal ètanya'aghi bi' engko'. Sè ètanya'aghi bi' engko' jâ Muhammad, sèttong ghâllu koncina. Napa ponèka, ya Allah? Apa sè èlakonè kalabân èbhâreng atè sè cè' ongghuna dâ' engko'? An sidqi qawli, an sidqi la ilaha illallah. Dhâddhi, mon èpèkkèr nèka kèng coma sèttong bhâi. Dzikir kaulâ sareng panjhennengngan ponèka sè ghâllu ongghu ka Allah. Marghâ la ongghu ponèka la dhâddhi kaulâ sareng panjhennengngan nèka serba bâr-tabârân. Ta' ènggi? Mola bâr-tabârân, akhèrra sè adhorong coma tako'. Atajâ coma terro dâ' sowarghâna Allah. Buktèna napa buktèna? Mola marè ngalakonè lo' tamba ongghu ka Allah. È dâlem atèna coma arassa la cokop. Nèka sè dhâddhi masalah. Pon. Terros, kaulâ sareng panjhennengngan ponèka nyambi tello parkara. Nyambi abâ', nyambi atè, nyambi nyabâ. Ghi. Bâdâ abâ'na, adâ' nyabâna, padâ bi' jhâlângkong, bâdâ bi' bhâthang. Ghi. Bâdâ nyabâ aodi', tapè adâ' abâ'na lo' katèla' mata, padâ bi' jhâlângkong. Ghi. Bâdâ nyabâ, bâdâ abâ', atèna lo' ghenna, lo' bârâs, padâ bi' hèwan. Lè, nèka lo'-tello' nèka palèngghi. Nèka sè èsarowaghi dâlem hadis sahih alladzi rawahul Imam Bukhari an Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Bâkto panjhennengnganèpon Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ghi-lèngghi bâdâ è masjid ponèka, èrabuwi dhinèng sèttong tamoy. Sè kè'imma tamoy ponèka dhinèng para sahabat lo' toman èkaonèngè, lo' toman èkennal. Sè jelas cè' ghântengnga, cè' bersèna, cè' seddhâ'ân, cè' indana, ta' ènggi? Pas cè' tuma'ninana, langsong tapangghi sareng Kanjeng Nabi, èpatemmo to'otta bi' to'otta Kanjeng Nabi. Ajhâ' bâdâ bi' sampèyan ponèka nya'-bânnya'. Jhâ' akompol adzikir, akompol maos sholawat salam, akompol bâkto hol, bâkto ngajhi, pas umajhâu. Cè' tako' nyemma'. Ngèdingngaghi kabhâghusân padâ bi' apolong bi' jhâlângkong. Pabângal. Jhâ' umajhâu. Ta' ènggi? Dhâng-kadhâng nèka pas bâdâ. La èpènta ghâllu sowarghâna. Aropa napa? Nyarè kennengngan sè nyaman. Kennengngan sè nyaman ponèka bânnè kèng sopajâ abâ' nyaman è dhâlem mèrengngaghi adzikkèr, madhep ka Allah, bân mèrengngaghi ngajhi. Bânnè, kèng norotè abâ'na, engko' nyandhâr dinna' bhâi. Nèko bânnya'. Dhâng-kadhâng orèng sè kadhi ponèka ghellâ' ponapa? Padâ bi' orèng nyarè nyaman ghâllu, sè ghilo'en paghi' bâdâ è ngarsanèpon Allah. Sè nomer duwâ' sè katako' ponèka napa? Sè katako' nèka marghâ abâ'na la nyarè nyaman ghâllu kaangghuy norotè abâ'na, pas èpamatè atèna bi' Allah. Napa? Lo' èparèngè nyaman ollèna ngèdingngaghi adzikkèr madhep ka Allah, napa polè ngajhi? Nèka sènga', kanca-kanca Madhurâ nèka sènga'. Ajhâ' kèng ngalap cokop, engko' è dinna' bhâi. Poko'en ngèding. Èngghi bânnya' nèka. La padâ bhâi, sè penting ta' ngèding. Laèn. Ta' èngghi. Laèn, semma' laèn, ta' èngghi. Sè nomer duwâ' bisa mèrsanè laèn, laèn. Tana haram, marè bâdâ tana haram, terros napa? Ayo, labbhu dâ' Masjidil Haram. La bâdâ Masjidil Haram, ayo, pamangatèla' marèpèt dâ' Ka'bah. Mala mangatèla' marèpèt Ka'bah, panyemma' ka Ka'bah. Dâ' nèka urutta. Ta' èngghi, jhâ' poko'en ngèding kopèng nèka kanca Madhurâ. Nèka bânnya' napa bhunten? Ngajhi sabulân sakalè. Ta' èngghi, masih amba' bâdâ tèmor. Èngghi, napa? Tako' ojhân. Tako' ano, tako' ano. Alah, ta' èngghi. Mon nèko dangdut bâdâ adâ'. Ta' èngghi. Pon ghi. Nèka. Ghi. Èpatepangghi to'odda tamu ghellâ' sareng to'ottèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pas tamu ponèka atanya, "Mal Islam, wa mal iman, wa mal ihsan?" Ghi. Èjâwâb sareng Kanjeng Nabi. Marè èjâwâb sareng Kanjeng Nabi, pas tamu ghellâ' adhâbu, "Shadaqta." Lerres panjhennengngan Kanjeng Nabi. Ghi. Sayyidina Umar sareng para sahabat nèka heran. Jhâ' orèng atanya, bhâreng èjâwâb dhâr mabhendherraghi. Arapa lebbi bhendher tènèmbhâng Kanjeng Nabi? Lha, dhâggi' la. Sènga' nèka. Dhâng-kadhâng ghulâ bi' sampèyan nèka mola andi' èlmo. Ngèding pangajiân napa bhâi ètotobhi bi' èlmona. Lo' èpanyo'on sopajâ ollè hidayat ka Allah. Napa tandhâna ètotobhi ponèka? Pas èpaonèngè, èpaènga' bi' napsona. Napa polè bi' sètan iblis, ya. Lo' ghersa colo' nèka, lo' ghersa pas ajâwâb. Sè èkadhâbu kèyaè ghellâ', sè èkadhâbu para ustad penceramah ghellâ', bhendher jâ lakar bhendher. Engko' tao bâdâ è kètab rowa. Lah, nèka la. Sènga'. Ghi, jhâ' ngèng-matengghâng mas'ala nèka. "Rubba qari' wal Qur'anu yal'anu," dhâbuna Kanjeng Nabi. Lo' korangan orèng istiqomah maca Qur'an, cè' ongghuna maca Qur'an, cè' alèmma è dhâlem èlmo Al-Qur'an, tapè paghi' Qur'an jâ dhibi' alaknat dâ' orèng ghellâ'. Pabhidhâ. Bilâ ghulâ sareng panjhennengngan nèka nambâ èlmo, terros bilâ ghulâ sareng panjhennengngan nèka terro onèng jhâlânna mangkat ka Allah, terros bilâ sampèyan bâktona mangkat ka Allah, bi'-dhibi' ponèka ngajhi tok, awudu tok, lo' abhâjâng. Sapa akento' lagi sampèyan bi' ghulâ? Nèko bânnya' ahlu dhahir sè kadhi ponèka. Tapè lo' ghersa. Ghi. Èajhâri sareng tamu ghellâ' èngghi ponèka, tamu ghellâ' nèka pasèra? Sobung polè malaèkat Jibril. Yu'allimuna, dhâbuna Kanjeng Nabi, Malaèkat Jibril adhidhik engko' bi' sèdhâ. Sè èkadhidhik nèka tello jhâlân ka Allah, bil Islam wal iman wal ihsan, bis syariah wat thariqah wal haqiqah. Syarè'atta, thariqatta, hakèkatta. Cara zahir ponèka bâghenna abâ'na. Èngghi. Nomer dua, bâghenna atèna. Nomer tello', bâghenna rohanina. Lo' bisa apèsa nèka. Mon sampè' apèsa, kados ghulâ atorraghi ghellâ'. Èngghi napa bhunten? Bâdâ abâ' adâ' nyabâna, bhâthang. Ta' èngghi, bâdâ nyabâna adâ' abâ'na, kèng aghuli lo' katèla jhârângkom. Ta' èngghi, bâdâ abâ', bâdâ nyabâna, atèna lo' odi', padâ bi' hèwan. Karep dhibi'. Èngghi, tello' nèka lo' bisa apèsa. Ghi, syarè'at, thariqah, haqiqah. Syarè'at magenna abâ'na. Thariqat magenna atèna. Hakikat magenna bâ'in atèna. Bhâjângnga padâ. Jhâ' polè è dâlem bhâi è bâkto abhâjâng. Napa polè sè bâdâna abhâjâng? Sè adorong ghulâ bi' sampèyan abhâjâng nèka ampon la bhidhâ. Sè èkatanem nèka bhâi nèka la bhidhâ. Èngghi, sampèyan padâ rabu samangkèn bâdâ ka'dinto. Tapè mon ngen-angen, sampèyan ghellem rabu nèka sè adorong nèka la bhidhâ. Èngghi. Nèka lè sè dhâddhi masalah. Tombuna ponèka, nem-tanemman nèka noro' bhâi'en. Èngghi, mon bhâi'en negga' jhâghung, tombu jhâghung. Èngghi, mon sè ètanem ponèka bherrâs, èngghi, tombu bherrâs. Tapè dhâddhi jhâghung bherrâs dhâddhi ghellâ' ponèka subur, memenuhi gizi, kesehatan, segala macem. Napa polè pas dhâddhiyâghi enga' ka Allah, pas dhâddhi madhep ka Allah, nèka laèn masalah polè ponèka. Nèka bhuto tontonan bân bimbingan, lo' bisa mangkat dhibi'. Èngghi. Nèka. Èngghi. Torè. Èngghi. Mon la kadhi sapanèka kabâdâ'ânna, nèka kadhi ponapa? Èngghi. Torè pas èngen-angen. Kabbhi ghellâ' ponèka sopajâ èkaonèngè è dhâlem masalah syariah, masalah thariqah, masalah hakikat, ponèka kodhu èèlmoè. Bân èlmo tello' ponèka bi-dhibi'. Ghi. Ajhâ' èsampor adhu'. Kabbhi ghellâ' ponèka sopajâ èkaonèngè è dhâlem masalah syariah, masalah thariqah, masalah hakikat, ponèka kodhu èèlmoè. Bân èlmo tello' ponèka bi-dhibi'. Ghi. Ajhâ' èsampor adhu'. Bâdâ orèng ahli fikih. Mola abâ'na ponèka bahas tentang èlmo fikih, pas molaè nyerempet. Mangkana mon adzikir ibâdâ sè ikhlas. Mola ikhlas, pacè' ongghuna ka Allah. Mola ongghu ka Allah, timbul tako', timbul cinta, timbul rindu. Tapè kabbhi ghellâ' lèbât hadir khusyuk. Ahli syarè'at adhâbu sè kadhi ponèka ghellâ' ponèka ampon la kalowar dhâri bâtes èlmona. Nèka ampon la nyangkut dâ' èlmo thariqah, èlmo tasawuf. Sènga'. Gitu. Jhâ' lakar panyakèddhâ kèyaè. Tèngghi, lakar dâ' nèka bu-dhâbu ponèka. La ya'riful wali illal wali. Ta' ènggi? La ya'riful malèng illal malèng. Ta' ènggi? Lakar dâ' nèka. Ta' ènggi, ta'? Dhâddhi kabbhi nèka lakar sè kaonèng nèka lakar abâ'na dhibi' sè ahli ponèka. La dhâng-kadhâng ponèka, ghi. Lakar para pèdhiseppo, ulama'an kiyaèna ponèka. Mon lakar bâdâ è tana Jhâbâ nèka lakar la cè' moljâna bân èmoljâ'aghi dhinèng ommaddhâ. La dhâng-kadhâng marghâ èmoljâ'aghi ponèka, lo' sadar atèna ponèka molaè katotobhân. Katotobhân ponapa? Katotobhân katako'an. Mon sampè' ponapa? Mon sampè' abâ'na ghellâ' ponèka aberri' suatu kapotosan, aberri' suatu jhâlân sè ètanya'aghi sareng morèddhâ bân ommaddhâ. È mangkana saongghuna kiyaè ghellâ' ponèka bânnè ahlina. Nèka bânnya'. Gitu. Mangkana èpessen sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza wussidal amru li ghairi ahli fantadhiris sa'ah." Mon sampè' mas'ala-mas'ala enga' dâ' iyâ ghellâ' ètegghu' bi' orèng sè bânnè ahlina, marghâ kennèng panyakèt sè kadhi kaulâ atorraghi ghellâ', nantè' rosak bân ancor. Ghellâ'. Nèka, napa polè kanca Madhurâ? Èngghi, kanca Madhurâ nèka dâri èstona. Jhâ' polè kiyaèna. Èngghi, ajhâ' polè kaluwargana kiyaèna. Sampè' embi' ajâm. Èngghi, andi' kiyaèna ponèka èkatako'. Èngghi. Saè, saè. Nèka saè. Termasuk napa, adhâb sè cè' moljâna. Coma sènga', kiyaèna ajhâ' èdhângdhângè iblis bi' napsona. Mon la atoro' engko', noro' sapa? Padâ iyâ. Ta' èngghi. Sènga' paghi'. Dhâng-kadhâng kamerocot dhisana, kabâlât sèdhâ. Waduh, la dhâddhi bhuju'. Ta' èngghi. Èpalèngghi pabhendher. Jhâ' ghâmpang angar. Ta' èngghi, angar nèka ghâmpang. Coma angar nèka cem-macem. Bâdâ angar orèng ahli èlmo. Bâdâ angar orèng adzikir ka Allah. Bâdâ angar orèng ahli ibadah ka Allah. Bâdâ angar orèng andi' toronan. Bâdâ angar orèng andi' kadhudhu'ân. Bân bâdâ angar preman nèka bâdâ. Kabbhi andi' angar. Lambâ' ngantos bâdâ'â zaman sogengngèpon Hadratus Syekh Sayyidina Al-Walid Muhammad Utsman Al-Ishaqi radhiyallahu an. Èlmo tasawuf ponèka napa polè torèkot. Lo' paju. È sampèng lo' paju, ètambâi polè, dhâng-kadhâng nèka bâdâ sè lo' nganggep penting, bân sampè' dhâng-kadhâng cè' bângella. Napa? Èangghep tasawuf napa polè torèkot ponèka èangghep sesuatu bid'ah mungkar. Lambâ'. Ajhâ' orèng lowar, orèng dâlem, dhâng-kadhâng adhâbu sè kadhi ponèka. Sanajjhân abâ'na ghellâ' ngako engko' Ahlus Sunnah wal Jamaah. Adhâbu kadhi ponèka, makè kiyaèna lo' korangan. Ghi. Nèka. Pon. Sossa ghulâ, lo' sossa. Bhunga, ghulâ bhunga. Bhungana nèka napa? Lakar la biyasa. Orèng ahli usul, orèng ahli fikih, ingkar dâ' orèng sufiyah ponèka kèngèng. Kita padâ bi' na'-kana' ghini'. Lo' parcajâ alabân ingkar dâ' orèng towana. Tanggi, marghâ lo' nyapo' dâ' pamèkkèrra orèng towana, bân lo' angrassa'aghi dâ' remma ollèna ngèman sayangnga tè-ngatèna orèng towana. "Apa bapa' jiyâ? Apa embu' jiyâ?" Sanyamana kana'. Ghi. Tapè mon ahlus sufiyah lo' ollè ngèngkarè dâ' ahlul usuli wal faqih, orèng towa jhâ' ngèngkarè dâ' na'-kana'. Ajhâ' jâwâb, "Ah, jhâ' nyamana na'-kana', dâ' remma polè." Kita sampèyan ju'-toju' maghrib aroko'. Ghi, nantè' maghrib la aroko'. Nanggi, napa polè nganggur? Nanggi. Ana' sampèyan sepèdaan. Nyeliyot-nyeliyot. "Cong, para' maghrib, Cong." "Marè rapa? Maso' ka roma, co'-becco' awudu, ongghâ ka langghâr kassa'." "Ah, males, Pa'. Lagghi' rapa jhâ' ghi' lo' maghrib bhâi. Jhing sepèda cè' nyamana, Pa', nyeliyot engko'." Tanggi. Orèng towana lo' tarèma. "Ha, Cong, kèng tao dâ' sombong ka engko'. Bapa' lebbi pèlak bi' sèdhâ." Cè' nyamana ana', "Ghâjâl, Pa', ghâjâl Bapa' mon bisa." Ongghâ kèya bapa'na ghellâ' ka sepèda mini. Nèka orèng towa dhâ'-dheng nyamana ponèka. Tanggi. Nèka ngladhinè na'-kana'. Tanggi. "Ayo, Pa', mon tao." "Oh, ya, ghâjâl kana' sepèdana. Mon bisa ngala' sepèda laèn. Ayo bi' engko' balaban." Lah, orèng towa lo' bârâs. Lah, nèka la. Dhâddhi, mon lambâ' nèka kadhâddhiyân sè kadhi sapanèka, lo' anè. Ghulâ bâdâ bhungana, Hadratus Syekh jhughân cè' bâdâ bhungana. Kalabân adhâbu napa Hadratus Syekh? Ma' adhâbu dâ' kaulâ, "Engko', Ri', torèkot jiyâ engko' terro lo' patè paju." Bânnè lo' paju, bânnè. Terro lo' patè paju. Anapa ma' sapanèka, Bâ? Lagghi' mon terlalo paju, Ri', bânnya' sè imitasi. Dhâddhi kala. Lah, samangkèn nèka kapajuwân, bânnè lo' paju, paju. Lah, nèka sè katako' nèka, tapè ghairu ahli, bânnè ahlina. Dhâri pajuna, bânnya' samangkèn sè adhâbu tasawuf. Èngghi, bâdâ pangajiân ka'emma, bâdâ televisina, sampè' è toko-toko buku ponèka èobral tasawuf ponèka. Dhâddhi tasawuf nèka pas dhâddhi èlmo, bânnè dhâddhi suatu jhâlân mangkat ka Allah, bânnè. Nèka sè katako'. Ampon. Mala marè sapanèka nèka, napa sè kadhâddhiyân ponèka? Nèka, èpalèngghi sareng ghulâ. Ghi, bâdâ sèttong kanca-kanca ponèka, ghi termasuk orèng èlmowan sè segala macem. Marghâ serrèng adhâbu tentang tasawuf. Ghulâ mator. Sampèyan abu-dhâbu tentang pembahasan tasawuf sè nyangkut dâ' atè ponèka. Sampèyan mondhut dhâri ka'emma? Mon lakar sampèyan mondhut, anapa sampèyan lo' toman adhâbuwaghi? Èngghi. Dhâri ka'emma panjhennengngan nèka mondhut? Nah, nèka gengsi. Èngghi. Mon la sampèyan poron mondhut bâri' ka'emma bân ngèrèng dâ' dhâbuna pasèra, kodhu sampèyan ogi ngakonè pasèra orèng sè èpondhut ghellâ' ponèka. Andi' kadhudhu'ân ponapa è dhâlem èlmo bâtèn ponèka? Mon lakar sampèyan andi' kajujuran, torè paongghâ paterros, ponapa torèkotta? La dâ' nèka. Tèngghi, kola-kola. Tèngghi. Tapè lo' èpajellas, Torèko ta' apa, jâ. Tako' gengsi. Èangghep torèkat nèka napa? Ano, kèng kon-lakon orèng pèngghirân. Kon-lakon orèng lo' patè ilmiah. Ta' ènggi. Kon-lakon orèng sè ghi' lo' mapan. Malah kadhâng-kadhâng sampè' bângal, lambâ', mon samangkèn bânnè, lambâ'. Apa jâ bid'ah, apa jâ mungkar. Lha nèka. Lo' bângal, èkabâlâ sareng ghuru. Sampèyan jhâ' la dhâddhi doktor profesor. Sè ghi' lo' sampèyan dhâddhi sarjana doktor profesor. Sampèyan nèka ampon aghâbây tesis. Tesis ghellâ' aghâbây makalah masalah. È dhâlem sampèyan makalah masalah ghellâ', sampèyan kodhu jelas, mondhut bâdâ è buku ka'emma, mondhut bâdâ è kitab ka'emma, bân èkadhâbu sèra, bâdâ è nomer sanapa, bâdâ è jilid sapanèka. Mon sampèyan lo' jujur sakadhi panèka, lo' lulus sampèyan. Anapa? Bhâreng sampèyan mondhut dhâbuna Allah, dhâbuna Rasulullah, sè ètafsèrè, sè èpajellas, èpèlèngghi dhâreng ahlus sufiyah, ponapa polè nèka ahlut thariqah, ma' sampèyan lo' jujur. Èpèlèngghi bi' ghulâ. Ghi. Sampèyan serrèng nèngghu bioskop, lambâ' dhâ-ngodâna. Èngghi, Yai. Jhâ' lambâ', samangkèn sampèyan mon ajhelling film, bâdâ è TV-TV, jhelling ghi' sa. Èngghi. Mon la marè bujâr film maèn ghellâ', lo' langsung tamat, bhunten, èpajellas. Direkturra sèra, direksina pasèra, bâgiyân nèka pasèra, pemaèn pasèra, sè binè' pasèra, sè ngangghuy, sè maca' sèra, sè andi' kalambhi, sè menghias nèka sèra. Bâdâ kabbhi ponèka. Masa' sampèyan profesor doktor kalabhi bioskop? Nèka kecemburuan. Nèka, zaman samangkèn nèka, nèka. Molaè ponèka. Kita èjhuwâl. Kadhi sapanèka nèka èjhuwâl sopajâ paju. Kita. Kèyaèna dhibi' dhâng-kadhâng ponèka pas ngalap cokop. Nèka sènga' nèka. Ghi. Mèrsana sè kadhi sapanèka ghellâ' kodhu èkaonèngè. Ghi. Èlmo tasawuf ponèka laisa huwa qalqalatul lisan, wa innama huwa adzwaqu wa wujdan. Èlmo tasawuf bânnè ka, bânnè ngalkala colo', bânnè. Èngghi, jhâ' nyamana colo'. Èngghi. Èngghi. Koncina nèka napa sè? Bibir bi' jhilâ. Bibir jhilâ nèka lo' atolang. Èngghi. Ghâmpang nyeliyot nèka ghâmpang. Lo' lak-pèlakan bânnè. Èlmo tasawuf jiyâ èlmo rassa. Rassa'aghi. Jhâ' polè èlmo ka Allah, madhep ka Allah. Jhâ' kakanan bhâi sè katerro nèka sè bisa èrassa'aghi. Èngghi, makè rang-larang man-nyaman mon paè èbher ghâbây nampa. Èngghi, makè ko' accèn, iyâ, Din? Ko' accèn, jhârèngès. Èngghi, nasè'en anga'. Èngghi, semmo lemmes, lebbi nyaman. Marghâ nèka rassa. Mon la rassa, andi' senneng. Bânnè èdhâbuwâghi, "Wa la yu'khadhu minal awraq." Èlmo tasawuf nèka lo' èpondhut dhâri lampèran-lampèran Qur'an, hadis, bân kètab. Lo' cokop. Pokokna bisa maca kètab, pokokna apal Qur'an, pokokna apal hadis, bisa maca, alèm, cokop tasawuf. Lo' cokop. Kodhu èkaonèngè nèka, "Wa innama yu'khadhu min ahlil adzwaq." Èlmo tasawuf nèka kodhu ètonton. Sè nonton nèka saèra orèng sè andi' rassa. Sè atèna bisa ngarassa'aghi madhep ka Allah. Ghi. Nèka. Bân èjhâbu polè, "Wa la yunalu bil qila wal qal." Bân èlmo tasawuf panèka bânnè kèng coma èpondhut dhâri bu-dhâbuwân, poko' èkadhâbuwaghi bânnè. "Wa innama yunalu min khidmatir rijal." Èlmo tasawuf nèka bisa èpondhut, bisa èkakèngèng nèka dhâri ghi' emma. Mon kaulâ sareng sampèyan bisa khidmah, bisa ngladhini ngabulâ dâ' orèng-orèng sè molja. Akhidmah. Kita. Engko' niyat ngajhi è dhâlem mondhuk rèya. Èpaongghuwi bi' engko'. Èpamempeng bi' engko'. Ya. Èpangajhi cè' iyâna bi' engko'. Lo' tanto. Sampèyan dhâddhi orèng. Pas atèna ghellâ' odi' lèbât èlmo. Nèka lo' tanto. Mon lo' lèbât napa? Lo' lèbât akhidmah, makabulâ dâ' ghuru. Dâ' ghuru, dâ' capettha ngajhi. Ngghi, ngajhi nèka la pastè. Ngghi. Merga atè sè bârâs panèka bânnè mapèlak ana' sè partama nèka. Ngghi. Atè sè bârâs nèka coma sèttong sè adhorong, cè' pendhedhâ engko', cè' sompekka engko', cè' sossana engko'. Arapa? Cè' nakal ana', la nakal. Ngghi. Nakal nèka lo' ngartè budhu, lo' ngartè pèlak. Bânnya' tamba marè sakola tamba nakal. Sampèyan tèbhebbheng. Ngghi napa bhunten? Tèbhebbheng. Dhâng-kadhâng dhâri tèbhebbhengnga lo' ngakonè mon ana'na ghellâ' ana'na. Cè' nakal sè dâjâ, Cong. Cè' nakal sè dâjâ, Bhing. Arapa, Bu', Pa'? Ana'na sapa sè dâjâ? Cè' ana'na dhibi' lo' èakonè. Ngghi. Dhâri ghârghâdhân. Ngghi. Lha nèka lho, sampèyan pokpak-pokpak sè kadhi sapanèka, ampon. Lah, èpamondhughâ bi' engko'. Lah, dâ' nèka. Ngghi, èpamondhughâ bi' engko'. Ngghi. Ma' èpamondhuk dâ' napa? Sopajâ èlang nakalla. Bânnè pèlakka ghâllu, bânnè. Sopajâ èlang nakalla. Lo' apolong bi' ca-kanca sè lo' ghenna. Mon la èlang nakalla dhâddhi apa? Dhâddhi ana' sè soleh. Èpametta polè. Ana' sè soleh jâ dâ' remma sè atoro' bi' kèyaèna. Bânnè sè lebbi pèlak bi' kèyaèna, bânnè. Wah, mon lebbi arassa pèlak bi' kèyaèna, makè rèng towana èdâlili. Tèngghi. Dâ' terro nèro, terro nèro. Lha, nèka khidmatur rijal wa suhbati ahlil kamal, apolong. Akhidmah, apolong bi' orèng sè samporna. Ghi, apolong. Ghi, makana èdhâbuwâghi, "Ma aflah man aflah illa bi suhbati man aflah." Orèng jiyâ lo' bhâkal bhâjjhâ, lo' bhâkal ontong, kecuali orèng ghellâ' ponèka ponapa? Ghellem apolong bi' orèng sè bhâjjhâ. Nèka. Ghi. Lo' ghâmpang. Sampèyan terro nèng. Ghi. Budhu. Cè' budhuna. Tapè mèko budhu terro mantep atèna. Kan dâ' nèka. Èngghi. Lah, mantep yakinna atè ponèka lo' cokop lèbât èlmo, lo' cokop. Sanajjân tojjhuna èlmo nèka sopajâ yakin, sopajâ mantep. Tapè lo' tanto orèng andi' èlmo nèka andi' mantep, andi' kayakinan. Lo' tanto, lo' korangan, lambâ', Cong. Bâkto sè dâggi' lo' mondhuk. Kèng coma sabâdâna, Cong. Lo' toman sè dhâbâr-tabârân bi' ana' jiyâ. Lo' mèra, lo' biru, lo' konèng, èngghi, Bâ, ngèrèng dhâbu. Bhâreng sè dâ' molè, Cong. Bhâreng la sè dâ' molè dâri pondhuk, laèn sè dhiyâ. Dzikirra bhâghus, Cong. Ibâdâna bhâghus sè dhiyâ. Morogghâ bhâghus, Cong. Bâdâ è langghâr, bâdâ è masjid, sampè' terro andi' pondhuk kèdâ, Cong. Tapè bhâreng èajhâk atha-patha bi' engko', Cong, tentang masalah, lo' toman sè atoro' bi' engko', Cong. Èngghi. Dhing-kadhing sè dhiyâ, Cong, sanajjhân engko' sala, lo' toman sè dâ' mènta ngapora dâ' engko'. Lo' toman sè dâ' aberri' pendapet dâ' engko'. Èdâ langsung, Cong. Lo' tarèma dâ' engko'. Lo' dâ' iyâ, Bâ. Mon ngèrèng dhâbuna ano, Bâ, pas dâ' nèka. Ayo, èngghi napa bhunten? Nèka bânnya', sè kadhi ponèka nèka bânnya'. Ghi. Terros kadhi pon ponapa? Mola kadhi sapanèka nèka kadhi pon ponapa? Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu bahas tentang keyakinan-keyakinan sè dhâddhi tojjhuwân pokok è dhâlem orèng odi' ponèka. Ponapa polè lèbât èlmona? Ghi Nabi Ibrahim alaihissalam ngantos èdhâbuwi sareng Allah kalabân dhâbu, "Waliyakuna minal muqinin." Ibrahim, rahasia langngè' bhumè kabbhi pakatao dâ' sèdhâ bi' engko'. Tapè mon la sèdhâ tao sèttong tojjhuna engko', Ibrahim, dhâbuna Allah, sopajâ dhâddhi orèng sè yakin dâ' engko'. Yakin. Jhâlân kalowar, dhâbuna Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu, mon orèng terro andi' kayakinan, nah, nèka lho, lo' nantè' pèlak, lo' nantè' budhu, lo' nantè' malarat otabâ soghi, lo' nantè' pangkat otabâ lo' andi' pangkat, sè pentèng tegghu'. Tello resep. Nomer sèttong, dhâbuna napa? Jalisul muqinin. Paghâmpang atèna, pajembhâr atèna, apolong dâ' orèng sè yakin ka Allah. Ajhâ' apolong bi' orèng sè poko'en pèlak, dhâddhi tamba pèkpak, pokpak lagghi' ponèka. Artèna, èlmo sè sampèyan ghulâ tarèma ghellâ' nèka sopajâ napa? Sopajâ matennang atè salèng ghulâ panjhennengngan, mola tennang bisa èpatoju' dâ' ngarsana Allah. Nèka lo' pala-palan dalil bânnè. Èngghi. Nèka dhâbuna. Toju' bi' orèng sè yakin ka Allah. Mola sèdhâ jalisul muqinin, sè nomer tello', wastami'u minhum ilmal yaqin. Mola sampèyan toju' bi' orèng-orèng sè ahli yakin, pèlè. Pangajiyân sè èajiyaghi nèka pèlè. Èngghi, mon sampèyan terro ahlu tafsir, ngajhi tafsir. Mon sampèyan bâkto terro ahlul hadis, ngajhi èlmo hadis. Mon sampèyan terro ahli fikih, ngajhi ka ahli fikih, ngajhi ka èlmo fikih. Mon sampèyan terro nèka-nèka, ngajhi pacocok. Mon teppa'an sampèyan dâ' remma, tang èlmo sè cè' bânnya'an ghellâ' jiyâ, sopajâ engko' dhâddhi kabulâna Allah, sè bisa toju' bâdâ è ngarsanèpon Allah, sè ètarèma sareng Allah, pangajhi dâ' èlmo sè nyangkut dâ' tasawuf, dâ' patoju'. Jhâ' kadhâru sampèyan bi' dhâbuna Kèyaè sèra bhâi, la padâ bhâi. Hèdâ ngajhi rèya, ngajhi rèya. Apa? Yâ èlmo rèya. Yâ paghi' ollè ghânjhârân bâdâ è ngarsana Allah. Rè paghi' bhâkal dâ' iyâ bâdâ è ngarsana Allah. Tanggi, kèng lèbât ghânjhârân. Lo' sampè' abuwâ ka dâlem. Kèra-kèra èlmo ghellâ' dhâddhi rosak apa enjâ'? Dhâddhi majhâu ka Allah apa enjâ'? Apa dhâddhi tamba semma' ka Allah apa enjâ'? Apa mara'aghi engko' rè tamba dhâddhi rosak dâ' Allah apa enjâ'? Pas timbul panyakèt sombong apa enjâ'? Lo' èajhâri ponèka ghânjhârân tok. Lo' onèng. Nasè' sè cè' larang, jhuko' sè cè' larang sè bhâkal èkakan ghellâ' ponèka. Lo' toman èjhelling, lo' toman ènaongè, èlindhungè, lo' ètotobhi, sopajâ lo' kennèng abu, sopajâ lagghi' lo' èkalobung lala', sopajâ lagghi' lo' kennèng ètano ajâm, sopajâ lagghi' lo' ècoco' tèkos. Lo' èkapèkkèr nèka, iyâ lèr bâriyâ èlmona. Nèka sènga'. Èngghi. Patoju', "Wastami'u minhum ilmal yakin." Pasesowè. Mon terro lèngghi ka Allah, apa sè kodhu èajhâri? Èngghi. Mala sapanèka sè nomer tello' nèka napa? Torè. "Wa wadhibu 'alal iqtida'i bihim liyaqwa yaqinukum kama qawiya yaqinuhum." Makè dhi'-dhiddhi' terro. La, dâ' nèka la. Kon-lakonna para wali, para ghuru, para pinèseppo. Terro. Mon sampèyan lo' nèro, ma' lo' dhâddhi ponèka. Sopajâ napa? Sopajâ kowat kayakinanna kaulâ sareng panjhennengngan, padâ sareng kowatèpon kayakinanèpon para wali, para terro. Èngghi. Padâ bi' dhâng-kadhâng orèng. Èngghi, nyamana orèng. Cè' sossana yai, cè' sompekka ghulâ. Èngghi. Sopajâ parèngè salamet sobung pa-ponapa. Èngghi. Parèngè jembhâr sadhâjâna. Ètapèraghi bi' ghulâ. Terro napa sampèyan samangkèn sè ghâbây tegghu'ân? Terro jimat napa sampèyan Apèsa, mestèna ghulâ sareng panjhennengngan ponèka sè èso'on kadhipon ponapa, Yai? Ghulâ nyo'on bâcaan bhâi, sopajâ dhâddhi jhâ' ongghuna ka Allah ponèka pas dhâddhi dârâ dhâghing ghulâ, dhâddhi sèttong. Mon ghulâ sampè' loppa, èenga'è Allah, marghâ ghulâ ampon mangkat ka Allah. Tapè mon jimat ponèka kèng ropa bhârâng, ghi' lo' mangkat ghulâ. Mon bhârâng nèka sampè' lo' èkambi bi' ghulâ, bujâr ghulâ, padâ bi' sampèyan. Ghi, biyasa sèkep pangabisân. Biyasa sèkep arè ajhâlâng malem. Sampèyan kalowar dâri roma loppa, bingong sampèyan bi' ghulâ. Duh, loppa. Nèka, pas lebbi parcajâ bi' arè. Èngghi, padâ bi' orèng ngontal pil. Mon teppa'na sakè' lo' ngontal pil, pokpak. Tamba sakè' engko' rèya. Tapè, bâkto ghellâ' ngontal pil lo' maca bismillah, lo' toman seddhi. Lebbi mandhi pil tèmbhâng bismillahna. Nèka la kropos atè ghulâ bi' panjhennengngan nèka la. La tamba jhâu ka Allah. Coma rèbât napa? Kèng semma' dâ' sè bhângsa dhahir. Kan? Èngghi. Lha nèka kadhipon ponapa? Èngghi. Ghulâ sareng panjhennengngan ponèka kèng coma nyambi sèttong, padâ bi' orèng Madhurâ. Napa orèng Madhurâ ponèka? Èngghi. Maèn. Dhujân. Ta' èngghi. Ngènom. Pastè. Ta' èngghi. Lao' ghâdhâjâ dâ' lakona. Tang kalèburân. Èngghi ta? Tos dhâng-kadhâng mon dâ' iyâ arapa. Nèka bânnya'an Madhurâ nèka dâ' nèka. Tos karep mesti, "Sè penting." Wah, nèka rèng Madhurâ, kala' nyamana, "Sè penting engko' noro' ghuru." Mon ghuru maso' sowarghâ, engko' sè penting maso' sowarghâ. Lèbât dimma? Lèbât i'tikad. Sè penting mantep. Abhâjâng nanti dulu. Èngghi. Apasa? Yâ, mon teppa'an kenceng. Adzikir ibadah ca' ongghuna, yâ kèng jhâ' loppa bi' engko' mon teppa'an madhep ka Allah, kèng matoro'. Duwâ. Nèka orèng Madhurâ. Èngghi, sè bânnya' kèng nètèpaghi abâ'. Lho, sampèyan kadhi ponèka nèka saè. Masalah matoro' nèka saè. Sampè' è dâlem kètab-kètab fikih. Ta' èngghi. È bâdâ matana fikih panèka, napa sampèyan ngajhi Fathul Qorib, napa sampèyan ngajhi Fathul Mu'in, napa polè Iqna', Fathul Wahhab, èngghi, napa polè sè kètab Sambhâjâ Rajâ. Lo' bânnya' dhâbu, para ulama-ulama nèka lo' bânnya' dhâbu. Dalil-dalil nèka lo' parlo èpakowat sè cè' jelas. Coma cokop. Hokomma orèng mèsalla mon awudu, pokok ngosap sèra, cokop obu' sèrèya. Èngghi ano-ano sopajâ dâ' iyâ. Kèng coma ta' adalah lil ittiba'. Kèng coma ngèrèng, ngèrèngngaghi Kanjeng Nabi. La padâ nèka. La bâdâ sèpat matoro', lo' ghâng-matengghâng ghâllu. Èngghi, nèka hokom zahir la. Èngghi. Engko' kèng ngèrèngngaghi Kanjeng Nabi, kèng matoro' Kanjeng Nabi. Ittiba'. Nèka lho. Dhâddhi sampèyan nèka la cocok bi' dalil nèka. Pokok engko' noro' ghuru. Kalao' ghâdhâjâ tang atè èpassaghi dâ' ghuru. Parkara zahir engko' bhidhâ bi' ghuru, ghilo'-ghilo' lagghi'. Nah, nèka rèng Madhurâ sè bânnya'. Èngghi. Torè. È dâlem masalah sè kadhi ponèka ghellâ', nèka ampon èjellassaghi. Èngghi. Bhendher dâ' remma'a bhâi orèng-orèng alèm kèyaèna. Èngghi. Lo' bhâkal samporna è dâlem dhâddhi ghuru. Sè bisa nonton ommaddhâ dâ' ngarsanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon lo' lèbât napa? Sèttong, bi ilmin. Lèbât èlmo. Oke. Cokop? Lo' cokop. Nomer dua, wa mujalasatin. Pajembhâr papaddhâng atèna, ghellem apolong dâ' orèng sè soleh. Apolong. Lo' kowat mellè mènnya' ro'om, tapè terro ro'om. Lèbât dimma sampèyan? Apolong bi' orèng sè ngangghuy mènnya' ro'om. Èngghi. Dhâng-kadhâng orèng sè ngangghuy mènnya' ro'om la lo' abâu èlongnga. Dâ' ro'omma mènnya' ghellâ', sampèyan sè lo' ngangghuy ghi' abâu. Nèka berkaddhâ jembhâr atèna apolong bi' orèng ngangghuy mènnya' ro'om. Anapa orèng sè ngangghuy mènnya' ro'om ma' kadhi sapanèka? Marghâ dhâng-kadhâng kennèng panyakèt, arassa abâ'na ghellâ' la ro'om. Bânnya' nèka. Èngghi, abâu. Cocè' nyamanna mènnya'na sèdhâ jiyâ. Ngangghuy mènnya' cap apa sèdhâ? Mellè dimma? Èngghi. Sè ngangghuy nèka adhâbu, "Ghi' abâu, yâ?" Ah, berarti abâ'na dhibi' la èlang bâuna. Èngghi. Sombong atèna. Lakar bhâghus rèya mènnya' rèya. Wah, nèka la. Hèdâ tao mellè dimma engko'. Hèdâ tao règhâna. Nah, nèka la. Lo' andi', tapè arassa lo' andi' atèna. Pas èpakaandi', apolong bi' orèng sè ro'om, ro'om. Korang napa sampèyan? Oke. Mon la sampèyan andi' èlmo pas apolong, sè nomer duwâ' nèka kadhi ponapa? Wa suhbah, maghuru. Ajhâ' dhâddhi orèng pèrak liyar. Èngghi. Handphone nèka la handphone. Hebat, handphone jâ hebat. Bâdâ ghi' ma'afi sampèyan. Bisa nyambung. Ta' ènggi, jhâ' polè bâdâ è kennengngan paddhâng dâ' nèka. Makè bâdâ è kakos nyambung. Nèka handphone. Tapè lo' andi' ghuru, lo' andi' silsilah. Ènggi. Adâ' kabel, lo' jelas. Dhâng-kadhâng èlang, dhâng-kadhâng bâdâ, dhâng-kadhâng sampè' angar. Ènggi, "Eh, halo, halo. Ya, pabhânter apa?" Èlang. Telpon dâ-ngodâ. Ènggi. Cè' modâna. Lo' larang, tapè bâdâ kabel, lo' cerra. Pesubbah. Abâ'na andi' rèng towa. Rohanina lo' andi' rèng towa. Kamma. Nèka. Pon. Mon la sampèyan maghuru, suhbah, cokop? Lo' cokop. Wa tarbiyah. Nantè ètonton, èdidik. Ènggi. Bi' ghuruna. Sahabatta Kanjeng Nabi nèka ajhâ' polè. Ènggi, sè alèm, ta' langkong. Sahabatta Kanjeng Nabi nèka makè budhu. Berkat mèrsana Kanjeng Nabi, berkat apolong sareng Kanjeng Nabi, bân berkat ngèrèng tontonan Kanjeng Nabi, sobung sè alabân para sahabat paghi' bâdâ ngersanèpon Allah. Nèka lè sahabat. Sèttong hadis. Sahabat Abu Dzarrin radhiyallahu anhu. Mèrengngaghi bâdâ sèttong sahabat maca Qur'an. Ma' dâ' iyâ macana rèya, èsala'aghi. Sèttong sahabat polè maos laèn. Bhidhâ sareng maosan ponèka, èsala'aghi jhughân. Tamba bânnya' sè maca, tamba bân dhibi' nèka arassa anè. Wah, palo' ghenna dâ' pas èn-laèn. Bingong atèna ponèka. Dâ' remma sahabat ma' dâ' iyâ, yâ dâ' remma, dâ' remma. Ampon akhèrra mator dâ' Kanjeng Nabi, mator ghulâ Kanjeng Nabi, bâdâ apa? Nèka ghellâ' maos kadhi sapanèka. Tapè bhidhâ bi' nèka. La nèka bhidhâ bi' kassa'. Nèka padâ bhidhâ, nèka kadhi pon-ponapa Kanjeng Nabi? Ma' dâ' nèka. Èjâwâb sareng Kanjeng Nabi, "Kabbhi jâ bhendher, Abu Dzarrin. Adâ' sè sala." Kèjhâ', èlmona lo' cokop. Bhendher kabbhi, tamba bingong. Begitu bingong, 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 seakan-akan lo' sadar, ètegghu' bân ètokol dhâdhâna sareng Kanjeng Nabi. Apa sè dâjâ? Jhâ' dâ' iyâ, bârâs. Dhâddhi paddhâng jembhâr atèna, dhâddhi èparèngè èlmo. Nèka sahabat. Lo' cokop mèrsana Kanjeng Nabi. Lo' cokop aghuru dâ' Kanjeng Nabi. Lo' cokop coma dhâddhi orèng alèm dâri ngarsana Kanjeng Nabi. Tapè pagghun abâ'na ponèka selalu berdampingan bâdâ è roma sakèttèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ è sampèngnga Kanjeng Nabi, bhuto napa? Bhuto è attasè, è tanganè sareng Kanjeng Nabi, bhuto. Lo' kèng adâlil tok. Sampèyan korang dâlil napa? Sampèyan andi' dâlil. Mala sampèyan dhâng-kadhâng, "Innallaha ma'as sabirin." Kita, Allah Ta'ala nèka areng-bhâreng bi' orèng sè sabbhâr. Ngghi, "Innama yuwaffas sabirun." Mon orèng sabbhâr jâ paghi' ano-anowan. Dâlil nèka. Tapè bhâreng bâdâ è roma ngamok tok. Ghi napa bhunten? Tersinggung. Bi' binèna, bi' lakèna, bi' ana'na, bi' kancana. Dâlil bâdâ, apal. Atè panas. Ghi. Korang napa dhâbuna Allah? Korang napa dhâbuna Kanjeng Nabi? Korang napa dâlil? Ampon la cokop. Tapè heran, sampèyan sowan dâ' ghuru sampèyan. Bhâreng sampèyan mator dâ' ghuru, "Ano apa, Cong? Ano apa?" Jhâ' dâ' iyâ dhâddhi pèkkèran. Pasabbhâr atè. Mon ghuru nèka bhendher, èdu'aaghi ka Allah, dhâbu sapanèka. Dhâddhi paddhâng, anapa èlmona malo' cokop? Bi' nanti' paddhângnga ghuruna. Anapa? Nen? Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan lo' cokop, lo' cokop. Parlo tarbiyah bil ilmi wal mujalasah was suhbah wat tarbiyah. Bhuto èdidik, ètonton. Lha, nèka lha. Mola dâ' nèka baru sampèyan napa? Sè nomer tello', wa dzikrin katsir. Pabânnya' ollèna adzikir ka Allah, pas dhâddhi enga' ka Allah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Èngghi, sampèyan semma' ka Allah, sampèyan tako' bâdâ è akhèrat, terros sampèyan adzikir bânnya' ka Allah, nèka napa? Ollèna sampèyan nèka ghellâ' ponèka bisa sampè' atoro' dâ' panjhennengnganèpon Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sopajâ dhâddhi samporna ponèka lèbât napa? Lèbât atoro' Rasulullah. Nèka rep-arep Allah. Tako' dâ' naraka, dâ' akhèrat paghi'. Nèka lakar dhâddhi masemma'. Masemma' napa? Bisa ngèrèng Rasulullah. Ngghi. Bân sè kadhi sapanèka ghellâ' ponèka ponapa sè madhâddhi ghulâ samporna bâdâ è ngarsanèpon Ghustè? Lèbât ngèrèng, bânnè lèbât pèlak-pèlakan. Nah, polè padâ lèbât towa kadhi sapanèka. Ngajhiyâ apa? Jhâ' polè ngajhi sè u-jhâu. Sè lakar lo' pangartè. La èpadâlem la marè, sampèyan kèng andi' tello'. Sèttong. Mabhendher sè èkalako. La bhendher, bhâjângnga bhendher, la bhendher. Ghi. Nomer dua, mala sampèyan mabhendher ponèka napa? Matoju'. Ayo patoju', patuma'nina. Mola lahir la tuma'nina, karè tello', pamantep, bâkto madhep ka Allah. Zikir ibadana nèka ghâllu. Ajhâk rè-nyarè èlmo sè cem-macem sè lo' wajib. Mowang omor. Nèka. Mangkana dhâbuna para wali-wali nèka èdhâbuwâghi, "La ya'riful wali billah haqqa ma'rifatih bi illa ba'da ma'rifatin bi nabiyyihi sallallahu alaihi wasallam." Orèng wali jiyâ lo' bhâkal ma'rifat dâ' hakèkatta ma'rifat ka Allah, kecuali orèng ghellâ' sabâdâna ma'rifat kalabân pasèra, kalabân Rasulullah, lèbât ghuruna ghâllu. Èngghi. Èpapangghi sareng Rasulullah sesuai napa bhunten. Dâ' nèka, jhâ' mangkat kadhibi', posang-posang. Èngghi. Pon ghi, dhâddhi napa? Mèrsana ponèka dhâbu sè ampon kaulâ atorraghi, mangkana ponèka sè ènyamaè tarekot ponèka ponapa? Ghi, sè nyama tarekot nèka èngghi ponèka suatu perjalanan, hiya siratul mukhtassah bis-salikina ilallah min qat'il manazil wat taraqi fil maqamat wal ahwal. Dhâddhi sè nyama tarekot ponèka suatu perjalanan khusus. Nyamana la khusus. Mangkana mon bâdâ orèng nèka lo' tarèma, sampèyan ajhâ' manglo. Marghâ anapa? Marghâ orèng ponèka bânnè orèng khusus. Nah, dâ' nèka la. Khusus kaangghuy napa tarekot ponèka? Kaangghuy orèng sè madhep ka Allah. È dhâlem madhep ponèka nglèbâtè ponapa? Nglèbâtè macem-macem perjalanan hawa napsona, sopajâ ongghâ è dhâlem makom bân kapribadiyanna bâdâ è ngarsanèpon Allah. Nèka tarekot. Nèka. Dhâddhi sampèyan jhâ' ghâmpang takerjhât. Mon bâdâ orèng nanya'aghi tarekot, napa polè? Hah, jhâ' maso' tarekot. Anapa, Kèyaè? Lah, Jhâ' èlmona orèng wa-towa. Ghellâ' ghi' ngodâ. Lo'-parlo. Ghi. Nomer 2, jhâ' maso' tarekot. Nah. Laghi' ghendheng. Ghi ta? Ghi. Nomer 3, ghi. Hèdâ. Ajhâk maso' tarekot. Iyâ, jhâ' bâdâ èlmo-èlmo laèn sè wajib jiyâ. Hèdâ. Paghâllu èlmo laènna, tauhid, fiqhina. Jhâ' èlmona orèng towa, ajhâk. Bâdâ nèka. Nèka napa? Nèka jhâ' petthenna orèng ngajhâk nèka. Tanggi, makè kèyaè mon pettha sapanèka. Nèka ca' orèng Jhâbâ napa? Napa, napa? Petthenna orèng nglindur nèka. Orèng makmum, la ngartè. Ha, tao apa? Soro ka'anto, èsaltè' bi' ghulâ. Tanggi. Dâ' nèka pategas. Tapè mon ngadhebbhi orèng sè andi' èlmo, jhâ' tako'. Ghi, ngadhebbhi orèng andi' èlmo, kèyaèna ulama, jhâ' tako'. Anapa sampèyan molo tako'? Merghâ orèng kèyaè, orèng alèm nèka pèkkèrra jembhâr, andi' èlmo. Lo' ngamok. Lo' bhâkal peggel. Napa polè sampè' pas dendam. Tapè mon sampè' ngamok, peggel, dendam, makè kèyaè, nèka padâ bi' kèyaè dhâ'dheng. Ghulâ bângal marghâ kèyaè nèka kodhu andi' sèpat sapanèka. Tapè mon ngadhebbhi orèng budhu, lo' bângal ghulâ. Tako'. Ghi, sampè' Sayyidina Ali èdhâbuwi sareng Kanjeng Nabi, "Sènga', Li." Napa Kanjeng Nabi? Mon apettha bi' orèng jhâ' pacocok bi' kamampowanna akalla. Mon apettha bi' orèng jhelling kadhudhu'anna. Ente. Jhelling, jhâ' poko' arapetta sèdhâ jiyâ. Laghi' terlalu dâlem, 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 lo' tako' sèdhâ. Ayyukadzdzaballahu wa rasuluh. Mon sampè' Allah bân engko' Rasulullah èdhuppa budhu. Èangghep engko' pembohong. Ajjhâ'. Jhelling. Lah, mon bi' orèng kèyaè, orèng alèm, bângal. Jhâ' tako', lo' kabâlât, Yai. Wah, apa kabâlât nèka? Lo' musim. Tanggi, lo' musim kabâlât ponèka. Poko' niyat pabhendher marè. Sampèyan mon ngadhebbhi orèng sè andi' èlmo, pategas, selidiki, ungkap, patahkik, pabahas, dâ' nèka. Tapè mon sampèyan abahas tentang èlmo tasawuf sè nyangkut dâ' atè sampèyan bi' ghulâ, ibarat orèng sakè', jhâ' bâr-tabârân. Sè penting arassa la parcajâ bhendherra. La manot bhâi, jhâ' sambi èlmona, èlmona jhâ' kambi, akalla jhâ' kambi, kadhudhu'anna jhâ' kambi, toronanna jhâ' kambi, sampè' napa, dhunnyana kabbhi jhâ' kambi, pabângkang. Èngghi, sopajâ bârâs. Èngghi, padâ bi' sampèyan maso' dâ' dokter, èngghi sampèyan maso' dâ' dokter, "Ada apa?" Èngghi, la jhâ' ngako kèyaè sampèyan, la ngako sakè' ghulâ. Èngghi, jhâ' kambi kèyaèna. Dhâddhi orèng sakè' nyambi kadhudhu'an, nyambi pèlèk, sakè'. Sakè' napa? Sakè' anu, Pak Dokter. Èparèksa. Oh, èngghi, èngghi. Jhâ' dalil. Terros kadhi ponapa, Dokter? Bukka' pokangnga. Bukka'. Anongkèng sana. Kecil. Ayo bukka'. Ya. Angka' ka attas burin. Èngghi. Patodhu sampèyan. Oh, lo' èobâtè. Bâdâ pa' èsontik. Mator, Dok. Napa? Ma' obât ma' kellir biru, jhâ' bâri' konèng. La ngètek marè, nongghing marè sèdhâ. Kana ècoblos bi' engko'. Jhâ' dalil, mon terro bârâs. La dâ' nèka, patoju'. Ngghi. Dhâddhi, ghulâ mèrsana kabâdâ'ân sè kadhi sapanèka ghellâ', napa kalabân khusus. Ngghi. Ghulâ panèka napa? Terro, ngghi, ajellassaghi, ngghi, è dâlem masalah tentang tasawuf. Tasawuf nèka ponapa? Ngghi. Terros èlmo tasawuf nèka kadhi ponapa? Ngghi. Èpaongghâ, kon-lakon orèng tasawuf nèka ponapa? Ma' sampè' ngantos èbâstanè thariqah, la nèka parlo ghulâ jellassaghi. Sopajâ napa? Sopajâ èlmo tasawuf, napa polè dhâbu-dhâbuna orèng ahlus sufiyah, napa polè kon-lakonna ahli tarekat, ajhâ' sampè' mangkèn nèka èpasambur nèka lho. Nèka kaangghuy ana' toron ghulâ sareng panjhennengngan. Èngghi, jhâ' èlmo nèka lo' ghâmpang. Bâdâ èlmo khusus Rasulullah. Èngghi, lo' èparèngaghi sè pasèra bhâi. Nomer duwâ', bâdâ èlmo sè èpakhusus kaangghuy sabâgiyân sahabat Rasulullah. Bân bâdâ èlmo ponèka, èngghi ponèka èlmo kaangghuy umum. Èngghi. È dhâlem masalah èlmo khusus, riwayat Imam Bukhari, sahabat Abi Hurairah radhiyallahu an ngantos adhâbu, "Hafidhtu an Rasulillah wi'a'ain, wa fi riwayatin jirabain. Amma ahaduhuma fabasastu, wa ammal akhar law basastu la quti'a minnil hulqum." Dhâbuna sahabat Abu Hurairah, "Engko' jiyâ narèma èlmo dhâri Kanjeng Nabi jiyâ bâdâ duwâ', sèttong kaangghuy engko' dhibi', nomer duwâ' kaangghuy sakabbhina. Sè kaangghuy engko' dhibi' rèya ma' sampè' èbukka' bi' engko'. Orèng lo' parcajâ bi' engko', sampè' orèng nodhu engko' rèya dhâddhi orèng sè lo' bhendher, bisa-bisa engko' rèya èpahalal tang lè'èr jiyâ èbelli bi' orèng, èangghep engko' orèng kafir." Nèka èlmo tarekat tasawuf. Èngghi. Ngantos èdhâbuwaghi dening Al-Imamul Ghazali radhiyallahu an, an ba'dil arifin radhiyallahu an, èdhâbuwaghi, "La yakunu siddiq siddiqan hatta yaqula sab'una siddiqan annahu zindiq." Èdhâbuwaghi, orèng jiyâ lo' bhâkal dhâddhi orèng sè èsto, sè ongghu, sè cè' ongghuna semma' bâdâ ngarsanèpon Allah, molo èsampè' ècalè, èkaotta, molo sampè' ètodhu jhubâ' sè lo' ghenna bi' orèng 70 sè orèng semma' bâdâ è ngarsanèpon Allah. Nèka. Jhâ' polè orèng sè laènna ponèka, padâ-padâ orèng sè èsto. Èngghi. Sampè' nodhu dâ' orèng ponèka zindik, orèng sè lo' bhendher è dhâlem aghâmana. Anapa ma' sapanèka? Dhâri dhâlemma èlmona Allah, dhâri jembhârra èlmona Allah. Kabbhi ponèka lo' nototè dâ' èlmona Allah. La yuhituna bihi, la yuhituna bihi lo' bisa. Nèka lho, lo' bisa meliputi dâ' èlmona Allah. Èngghi. Dhâddhi kaulâ sareng panjhennengngan ponèka napa torè èpalèngghi. Sè kadhi sapanèka ghellâ' nèka palèngghi ponèka. Bilâ malèngghi èlmo nèka bilâ? Sopajâ lo' ghâmpang. Kaulâ lo' adhâbuwi panjhennengngan. Panjhennengngan ponèka la ghâdhuwân i'tiqad, la ghâdhuwân mahabbah, cinta dâ' para ulama salafus shaleh. La bisa malèngghi. Kaulâ adhâbu sapanèka nèka napa? Kaangghuy ajâwâb dâ' orèng-orèng sè bânnè ahlina, èngghi, tapè cè' bângella maso' dâ' suatu lingkungan sè lakar bânnè ahlina. Nèka sè katako' bi' kaulâ. Èngghi, nèka. Dhâddhi, insyaallah, mangkèn kaulâ terro malèngghi dâ' panjhennengngan sadhâjâna è dhâlem masalah ilmiah. Kadhi ponapa èlmo tasawuf nèka, kadhi ponapa hakèkatta ponèka. Sopajâ lo' salbut mangkèn ponèka. Ghi, insyaallah, ghi. Dhâddhi napa? Bâdâ ghi ènto pangaosan ponèka. Kebetulan, ta' èngghi, ponapa sè kaulâ atorraghi ponèka mènangka napa? Mènangka sèttong kètab sè la ampon èkompollaghi sareng kaulâ dhâddhi sèttong dhâbuwân sè abahas sè kadhi ponèka. Èngghi, nèka, insyaallah, mangkèn manabi sampon selesai sadhâjâ, alhamdulillah, manabi mangkèn ampon bisa èterjemah. Èngghi, Bânnya' nèka ba'dul habaib ghi malah terro nerjama'aghi ponèka. Kèng terro malèngghi. Ghi malèngghi. Cè' napa polè sampè' nyangkot dâ' wali. Wali nèka bâdâ duwâ' è dâlem Al-Qur'anul Karim. Bâdâ wali alal itlaq. Bâdâ wali nèka mutlak. Reseppa saratta kadhi sapanèka. Adapun mangkèn èbâgi, bâdâ wali kutub, wali ghaus, wali abdal, autad, nujaba, nèka kabbhi nèka pembagian dari wali mutlak. Tapè bâdâ sè nomer duwâ' ponèka, bâdâ wali khusus, waliyun mursyidun, seorang wali sè mursyid. Lagi bâdâ. Makana mon bâdâ orèng ngantos adhâbu, "Wali fulan, wali fulan, wali fulan," apa bertorekot? Ètanya'aghi, torekot. Èngghi. Malo sampè' kataowan torekotta, anu apa èduduwaghi? Jhâ' lakar wali ghellâ' jhâ' bânnè mursyid. Lo' parlo. Nèka èpajellas apa torekotta. Tapè mon wali nèka toju' sebagai mursyid, èpajellas. Nèka torekotta. Nèka bâdâ, dhâng-kadhâng bâdâ dhâbu sè kadhi panèka, "Wa' jhâ' makè lo' atoreko, malè lo' ano, dhâddhi wali kèya." Dâ' nèka. Nèka èpajellas mangkèn sareng kaulâ. Bhidhâ-bhidhâ sè kadhi ponapa sè kadhi sapanèka ghellâ' ponèka. Sopajâ lo' ghâmpang. Dhâng-kadhâng dhâbu-dhâbu sè kalowar sè kadhi sapanèka ghellâ' ponèka dhâbu-dhâbu sè orèng hakèkotta majhâu ka orèng laèn sopajâ lo' nyemma' dâ' toriko. Bânnè la kalabân bhendher. Lo' parlo maso' torekot. Lo' parlo atorekot. Lo' parlo aghuru torekot. Maca sholawat pabânnya'. Sholawat jâ la bisa bimanzilati syekh liman laisa lahu syaikhun. Cokop. Bâdâ dhâbu sè panèka nèka dhâbu nya. Tapè kenyataanna kadhi pon-ponapa? Jhâ' polè para wali, sampè' sahabat sè la ampon tapangghi Rasulullah, molja sè kadhi saponapa bhâi, ghi' terro ètanganè, ghi' terro ètontun, èbimbing Rasulullah. Laèn-laèn. Nèka omongan orèng dâ'dheng ponèka. Kaulâ gherghetten samangkèn ponèka. Dhâddhi kaulâ nèka terro majellas kadhi ponèka. Mon lambâ' zaman Yai Seppo, ghi' zaman-zaman ghi' cellep sobung pa-ponapa. Ghi' zaman orèng lo' kasokan dâ' tasawuf. Ghi' zaman orèng sè padâ atolè, ajhâuwi toriko. Samangkèn nèka napa? La padâ kasokan. Otabâna ollèna kasokan, bânnya' sè lo' paham, lo' ngartè, pas karebbhâ dhibi'. La nèka parlo èatasè samangkèn ponèka. Sopajâ lo' cambu sareng ana' toron kaulâ paghi' sareng panjhennengngan. Nèka lho, palèng ghi' nèka torekot ponèka. Ghi. Nèka, sènga' masalah ponapa-ponapa mangkèn, insyaallah mangkèn panèka duwâ bi duwâ, moghâ-moghâ kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâna, moghâ-moghâ èparèngè panjhâng omor, moghâ-moghâ èparèngè panjhâng omor, moghâ-moghâ èparèngè panjhâng omor, èparèngè paddhâng jembhâr atèna, bân èparèngè bârâs kabâdâ'ânna, bân èparèngè sempat èsempattaghi bâktona kaangghuy along-polong sareng para auliya illah, along-polong sareng ulama billah, along-polong sareng masyayikh fillah, along-apolong sareng ibadillahis sholihin, èparèngè jembhâr sadhâjâna, rezekkèna, rezekkèna, kalakowanna, tanggung jawabanna èparèngè parèng sadhâjâna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhughân èparèngè salamet sareng Allah dâri sadhâjâna musibah, dâri sadhâjâna bilai, dâri sadhâjâna karosagan, dâri sadhâjâna gangguan, dâri sadhâjâna kadholiman, dâri sadhâjâna kasawenang-wennangan, langkong-langkong dâri sadhâjâna fitnah, zahiran wa batina, kèngèng ridho dâri ngarsanèpon Allah. Allah, kèngèng ridho dhâri ngarsanèpon Allah, kèngèng ridho dhâri ngarsanèpon Allah. Sadhâjâna kaulâ sareng panjhennengngan, kaluwarga kaulâ sareng panjhennengngan, tarètan-tarètan kaulâ sareng panjhennengngan, kanca-kanca kaulâ sareng panjhennengngan, tatangghâ kaulâ sareng panjhennengngan, langkong-langkong masyarakat ponèka sadhâjâna, langkong-langkong sadhâjâna bhângsa ponèka, langkong-langkong polè. Moghâ-moghâ ana' toron kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâna, saana' pèttong toron, hatta ila yaumil qiyamah, èangka' sareng Allah, min ibadillahis shalihin, min ibadillahis shalihin, min ibadillahis shalihin, al-muslihin, al-falihin, al-muflihin, at-tawwabin, al-mutatahhirin, asy-syakirin, as-sabirin, ghanimin, maqbulin, salimin, salimin, salimin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Hannan, ya Mannan, ya Qadimal Ihsan, umnun alaina wa alaihim bis-sidqi was-safa wal wafa fil aqwali wal af'ali wal ahwal, waj'alna waj'alhum minas siddiqina wal mustafainal akhyar fil hali wal ma'al, fil hali wal ma'al, fil hali wal ma'al. Wa tsabbitna wa tsabbithum ya Allah inda jawazi siratikal mustaqim, wa ballighna wa ballighhum ya Allah ila syarafi jiwari Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi darin na'im, wa amiddana nadhra liwajhikal karim. Hadza kulluh ya Allah bihaqqi wa sirri wa nuri wa syafa'ati habibikal karim ar-raufir rahim sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar, wa qina adzaban nar, wa qina adzaban nar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar, wa amiddana nadhra liwajhikal karim, ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bihaqqi wa sirri wa nuri suratil Fatihah.